Sithanda ukubingelelana sonke zihlobo ezithandekayo endaweni zonke ezitshiyeneyo lapho esikhona. Sisamukelana kusifundo salona leli viki. Ngilibingelela, ngilamukela ngisithi inkosi ilenzele kahle. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizacela izihlobo zami lazo lapha ukubana balibingelele labo bazisho ukuthi bangobani. Salibonani zihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu. Kuhle ukuhlangana njalo esifundweni lapho inkosi evumayo ukuthi sibe ngabakhulayo labacebiswayo, sihlanganiswe ekukhonzeni uThixo. Okhulumayo ngumfundisi uMila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sibonga umlimu ukusihlanganisa njalo kwisifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga umlimi osesihlanganisile futhi njalo kusifundo sanamhlanje. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuthatha ithuba leli ukubana sibe lomthandazo. Asikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinike lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise nxa siza kufunda. Uphathise ababukeli, uphathise abalaleli, senzele kahle sonke. Sikhuleka sithembele egameni kaJesu Kristu. Amen. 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 Siyabonga. Namhlanje sikusifundo sesihlanu. Isihloko sethu sithi sona ukuhlabela ingoma yenkosi ezweni lokuthunjwa kumbe ezweni lezizweni kumbe ezizweni, ukuhlabela ingoma yenkosi ezizweni. I-memory text yethu lihubo lika 137 ivesi ngu-4. Ngilikhumbuze nje silokho sisebhukwini lamahubo, yikho kulezifundo zethu khona laphana sifunda ngoJesu kumahubo. So namhlanje sizakhangela indinyana yokwaziwa ngekhanda u-137 ivesi ngu-4. Verse 4. Singazihlabela kanjani izingoma zikaJehova siselizweni lemzini na? Singazihlabela kanjani ingoma zikaJehova sisezweni lemzini? Zihlobo zami, kanti lapha sike siwucombe umpikitsho lapha, vele kwakuhambe njani ukuze uIsrayeli azithole esekusona lesi sigaba, ukuze kuxoxe ngayo nale ndaba, kwakwenzakeleni? Nxa usuka evesini laphezulu kuqalisa, Yes. kuthiwa babe semfuleni, ekhunjini lemfula eBhabhiloni. Kunjalo. Yes. Beze lapha ngokuthunjwa. Yes. Nxa usiya evesini yesibili ikhuluma ngokuthi baphanyeka amacaco abo ezihlahleni. Yes. Kuyikuthi lokho esijayele ukukwenza kithi kakusasebenzi lapha. Thina sijayele ukuthi sinqoba ngokuhlabelela nxa sisempini, sikhonza umlimi wethu ngokuhlabelela. So basebephanyeka ngumuntu othi mina senginqotshiwe angiselamandla. Right. Babe sebecelwa-ke ngabantu laba abanqobile eBhabhiloni ukuthi hey, alike lihlabele ingoma esayizwa liyihlabela ngale. Bathi bona ayihlabeleki ngoba asikho kithi. Okwesibili, vele sithunjiwe, asondawo yakithi, sihlabela njani endaweni yezithombe thina singasobe ezithombeni. Bangabantu abalobuhlungu abazwe ukuthi impilo yabo isiguqukile, bathi angeke baziveze ngentokozo kaNkulunkulu bona bephakathi kokuthunjwa. All right. Yeah. Okunye izolo bekusithi aluba isizwe siphuma sisiya kulwa, singanqotshwa kwakuthathwa ngokuthi uNkulunkulu wabo unqotshiwe. Belapha nje bona kutsho ukuthi bazithatha njengabantu abanqotshiweyo loNkulunkulu wabo. Pho-ke nxa besebenqotshiwe bazahlabela njani kuNkulunkulu onqotshiweyo? Right. Hey, kwakusiba njalo ngempela lapha sithunjiwe lo Nkulunkulu siyamdumisa njani, sinjani bakithi? Yumbuzo esifuna ukuthi siwuphendule, ukuhlabelela siselizweni lani khona manje. Umhlaba lo esikiwo ngumhlaba onjani Nozilozi? Sithunjiwe ngowethu, kuhamba njani kanti la? Sinanzelela ukuthi umhlaba lo wesono ubuhlungu kakhulu. Kulezinye izikhathi empilweni ukuthi uyezwa ngathi uNkulunkulu kakuzwa, wenza ngathi uNkulunkulu kasekho, ungamuzwa. Ngezikhathi ezinjalo kuba nzima kakhulu. Kuphanga kuguqula umhlaba. Umhlaba lo sasiwudala ngowethu, angithi phela. Yes, ngokungalaleli uSathane wabuya wasithathela lama title deeds. So ugcina usungasowethu, sesingumhlaba wezizweni, sesithunjiwe la. Ukuthini ufundisa? Ngifikile ngomcabango wokuthi akutsho uNozi lapha ukuthi umhlaba lodalwa wawungumhlaba olungileyo. Okokuthi into zonke zazihamba kuhle. Ngibuye kithi khathesi. Thina sisuke lwagolo sithuthe lapho esasiya khona kwakulamaxhaphozi. Alright. Wawukwazi ukuthi amanzi aphana kaphele. Namhla uyazibuza ukuthi ayengakho na. Sokutshintshile umhlaba ulokhu uguquka sungani yindawo vele engaso esingazange sihlale kuyo. So siyindawo kithi nxa siwukhangele singokunye singelinye ilizwe elingaso lethu. Kwenza ukuthi singahlaliseki. Lathi siyabona ukuthi umhlaba usudlula kule ndawo kumele siye kuyo. Kodwa ke isifundo sosifundisa ukuthi sisemhlabeni onjalo kumele singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wethu kazange asishiye lokhu elathi. Ulokhu elathi loba kunzima kunjalo. Zihlobo ezithandekayo, umhlaba esikiwo umhlaba olendlala, umhlaba olenswelo, umhlaba olezimpi, olemkhuhlane. Siphuma nje ku-COVID, ilokhu ikhona la khathesi leminye imikhuhlane esingakatholi kiyo ama-solutions kumbe ukuthi yelapheke. Siphila emhlabeni wendlala. Lo mhlaba ngempela asokhaya lethu, ngumhlaba olobunzima. Kodwa loba kunjalo kumele sifunde ukubana senze njani, sihlabelele kunzima kunjalo. Ke sikhangele lapha Mandlo kuhubo lika-74, uPsalms 74 ivesi ngu-18 sisiya ku-22. Verse 18. Khumbula ukuthi isitha besikuklolodela Jehova, ukuthi iziwula bezihlambaza ibizo lakho. Ungaqhubeli umphefumulo wejuba lakho ezinyamazaneni. Ungaze wakhohlwa kokuphela impilo yabantu bakho abahluphekayo. Nanzelela isivumelwano sakho, ngokuba izikhundla zobugebenga zigcwele kulo lonke ilizwe ezindaweni ezilamathunzi. Ungayekeli abacindezelweyo babuyele beyangekile. Sengathi abayanga labaswelayo bangalidumisa ibizo lakho. Phakama, hawu Nkulunkulu, vikela okungokwakho, khumbula ukuthi iziwula zikuhleka njani ilanga lonke. Heyi, kwenzakalani lapha? Kuyini okwenzakalayo lapha kuhubo lonaleli? Singabala ngapho ngemakhaya u-79 5 usiya ku-13 ukhuluma ngendaba efanayo njalo. Sibonani lapha? Umhlabeleli usithatha asiphe umfanekiso omkhulu ukuthi sisempini. Now ukuthi sinanzelele ukuthi impikiswano le ekhona phakathi kwaNkulunkulu loLusifa iyasithinta thina ngoba idlalelwa kithi. So ukuthi ke nxa kunjalo ke aluba semumeni enjalo kuyenzakala ke ukuthi uzizwe ungani ukhatshana loNkulunkulu. Simuzwa ekhala kuNkulunkulu ngoba enanzelela ukuthi a impi le ingaphezu kwamandla ethu njalo umuntu ongasiza nguNkulunkulu. Okufika kithi lakithi ukuthi kulesikhathi lapho obona khona ukuthi a lokhu sokungaphezu kwamandla ami. Esikhathini engithina-ke uhlupho lwabantu suka bese siyadinga usizo endaweni ezingayisilo, kodwa umhlabeleli simbona a ukuthi uyananzelela ukuthi usizo umuntu aludinge kuNkulunkulu. Noze khangela lo 79 verse 8 lo 9, indaba elethwa nguNgwenya la. Verse 8. Yes. Ungawethesi thina umlandu wabokhokho, sengathi isihawu sakho singeza masinyane ukuzasivikela, ngokuba sisebunzimeni obubi. Sisize, hawu Nkulunkulu Msindisi wethu, ngenxa yobukhosi bebizo lakho, sikhulule uthethelele izono zethu ngenxa yebizo lakho. Asisukele lapha indaba elethwe nguNgwenya laphana, indaba yempikiswano enkulu, ukuthi sizithola sesiphakathi kwakhona lokhu, impikiswano enkulu phakathi kukaJehova, kukaMikhayeli, uJesu lo Sathane, ilwelwa yithi. Asinoniseni le indaba, le indaba yona la sisuka kubokhokho bethu la. Nginanzelela ukuthi lapha ibizo likaJehova beselisengcupheni. Umhlabeleli ebesesithi ngenxa yebizo lakhe kasukume ayimele indawo. Ungananzelela nxa sikhuluma ngebizo sikhuluma ngesimilo. Ukuthi kwangazathi nguNkulunkulu oseyehlulekile ukukhipha abantu bakhe phakathi kwenhlupho ababhekane lazo. Kwangathi uNkulunkulu kaselamandla. Sithola ibizo likaNkulunkulu liphakathi kokugconwa, ekela ngofake ngaleyo ndlela. Yes. All right. Siyabonga mfundisi. Umhlabeleli kwezabhale kanje uyakwamukela ukuthi kwenziwe ukuthi behlulekile njengabantu ukuphila kuhle ngomthetho kaNkulunkulu, ukumkhonza. Bephula isivumelwano. Sokuthi libandla ekumele likhonze uThixo, yikho bethunjiwe bafika eBhabhiloni la. So abesithina ngibona uNkulunkulu ubudlelwano bethu lawe sobususiwe, sokulempumela yokukhala lokulila, kodwa lokhu nguNkulunkulu sisize phela, unganaki ukonakala kokhokho bethu. Uyazwisisa ukuthi ngingazalwa emulini engakhonziyo, kodwa uThixo ngingakhala kuye uyanginyenyula angikhuphe. Sinikwa insilela abalali labukela ukuthi lanxa sidlula phakathi kobunzima sidla impumela yesono sika-Adamu owawayo. SiloJesu okumele simkholwe asephule kulamlilo lokuhlukuluzeka kuleli lizwe, isizwe esingasosakithi, sibuyele ekhaya lapho esibiselwa nguJesu Kristu. Okay, ingxenye bani esiyidlalayo thina? Angithi impikiswano leyi phakathi kukaJesu lo Sathane, ngxenye bani thina esiyidlalayo ukuthi siveze isimilo sikaJehova? Nanku sukulethile, mfundisi Dubu, ukuthi okwenza bathunjwa yindlela ababeziphatha ngayo. Angithi be yibo babehlamukile, angithi be vele umuntu thina nxa sesijeziswa sesikhala ngoJehova wakhona. Utshilo kuYisaya ngo-59 ngwenye ukuthi hayi, izono zenu yizo ezinjani ezilahlukanise lami. Ngxenye bani, kuyini esimele sikwenze ukuveza thina isimilo sikaJehova loba sisezikhathini ezinzima ezinjengazona lezi? Siyananzelela ukuthi thina okokuqala silamandla okuzikhipha. Thina kuphela esikwenzayo yikweyama lokumethemba uJehova. Ukuthi lanxa umumo ungakhanya usumubi kangakanani, umhlaba ungathatha ukuthi uNkulunkulu wethu unqotshiwe, njengomhlabeleli ekhala ukuthi uNkulunkulu uzothukuthela kuze kube nini, right? Enanzelela ukuthi uNkulunkulu uthukuthele ngezono zabo kumbe ngezono zethu. So thina kuphela sifana lo mntwana othi sechayiwe ukhala esiya kunini omchayileyo. So lanxa izizwe sezikhanya sezingani ziyanqoba, kodwa thina kudingeka ukuthi simethembe, sibambelele kuye, ngoba usizo kalungeke siluthole kwenye indawo. Sike sakufunda isifundo ezidlulileyo ukuthi uDavida labaloba ku-121 uthi usizo lwami aluyikuvela konkulunkulu bezintabeni, kodwa luyakuvela kuwe, Jehova. Alright, so esikutshoyo, loba kunzima njani, thina sethembeni uJehova, simkhonze kunjalo, loba sisebubini obunjani. Angithi phela kuguqula njani izimilo zethu ukumethemba uNkulunkulu kumbe ukumkhonza uNkulunkulu, ukumhlonipha uNkulunkulu, loba kunzima kunjalo, uNkulunkulu loKristu singamthemba simkhonze, kutshintsha njani izimilo zethu? Ziyaguquka, ngoba omunye okhulumayo uthi yena ukwenza komuntu kuveza impumela ubudlelwano bakhe ukuthi buphumelela nje loNkulunkulu nxa esenza ukulunga kumbe ephambana lokulunga kukaThixo. So ngitsho loloba isifundo lesi uthi yena impilo eyaphilwa ngu-Israyeli yokuphambanisa kumbe ukuhlamuka kuThixo yafakaza umlimi ongayisuye, yabulala uthumo lukamlimi ku-Israyeli. Kwase kusenza ukuthi abantu baphila impilo yokubana ngani uNkulunkulu senqotshiwe, labo bangamnqoba, badlale ngo-Israyeli. So namhlanje, balaleli babukeli, nxa siphila impilo engayisiyo sisusa abantu ekukhangela uNkulunkulu njengoNkulunkulu olosizo osindisayo, simbonisa ngani uNkulunkulu ongasindisiyo, bese bephila impilo engayisiyo. So siphambanisa isimilo sikaThixo nxa sisephula kumbe sihlamuka kumthetho wakhe asinike wona. Alright, ukuphambanisa isimilo sikaThixo kwenqabela njani ukuhanjiswa kothumo kulabantu abaningi? Abanye phela bayakutshela ukuthi hhayi, itshetshe le angeni ngenxa yokuthi kunje kunje, anti ngendlela mina engiziphatha ngayo, kumbe uJesu wenu nxa enje mina ngisongenjani. Indlela esiziphatha ngayo ihambisa njani uthumo kumbe ilwenqabela njani ukuthi luhambe? Ungakhangela kuMatewu ngu-5 ivesi laphana ingeka-16 ithi, ngokunjalo yenzani ukukhanya kwenu kukhanye phambi kwabantu ukuze babone izenzo zenu ezinhle, baze badumise uYihlo osezulwini. Nginanzelela ukuthi sihamba, balaleli lababukeli, sizintshumayelo ezingenza ukuthi uNkulunkulu athethiswe, uNkulunkulu akhonzwe. So ngazo zonke izikhathi kasizinanzeleleni ukuthi ntshumayelo bani engiyitshumayelayo esigabeni ngempilo yami. Alright, siyabonga. Ake nisikhangele lapha, sesisemnyango wokufa. Ihubo lika 41 ivesi ngu-1 usiya ku-4 lo 88 ivesi ngo-3. Asike sibambe u-41 verse 1 to 4. 41 verse 1 to 4. Ubusisiwe lowo onanza abahluphekayo. UJehova uyamkhulula ngezikhathi zokuhlupheka. UJehova uzamvikela alondoloze impilo yakhe. Uzambusisa phakathi kwelizwe angamyekeli emandleni ezitha zakhe. UJehova uzamqinisa lanxa elele egula, njalo amsilise avuke ekuguleni kwakhe. Ngathi, O Jehova, ake ungihawulele. Ngisilisa ngoba ngonile kuwe. Right. Ungakhangela u-102 ivesi ngu-3 usiya ku-5 ungayibala layo. Verse 3. Ngoba izinsuku zami ziyanyamalala njengentuthu. Amathambo ami ayavutha njengamalahle abhebhayo. Inhliziyo yami yonakele ibunile njengotshani. Ngiyakhohlwa ukudla kwami. Ngenxa yokububula kwami okukhulu sengiphelile. Isigogo sesinamathele emathanjeni. Right. Ungakhangela uvesi 11, 23 lo 24 uzafumana ukuthi yindaba efanayo. U-11 uyatsho ukuthi insuku zami zinjengethunzi lakusihlwa. Ngiyabuna njengotshani. Angithi phela. Nkambo bani elethwa ngumhlabeleli lapha? Ngumuntu onjani lo okhulunywa ngaye? Nxa kucabanga ngakho ubona ngani kuyahambelana yini la inkambo uphakathi nawayo? Ya, nkambo bani elethwayo? Ngumuntu onjani esixoxa ngaye? Umuntu lowu uphakathi engathi ngesiNdebele kwelitshe lembokodo. Oh yes. Kakusela lapha abona khona kulempilo. Ngoba uzathi yena amathambo akhe anamathele esikhumbeni somzimba wakhe. Ngumuntu osezacile, impilo isiphuma, usebangwa lezibi. Ingcwaba nje nxa elibona sekungumngane wakhe ngoba sesiya kulo. Kodwa ke udokoza lalo ngolokuthi Nkosi akungizongiwephula la. Ngoba ngiyakwazi ukuthi wena amandla ulawo. Sinikwa isiqiniselo lethemba ukuthi kumumo kuwo mlaleli lombukeli. Lapho kona ngani wena kawungeke uphume othi vele mina lapha sengingofileyo sengilindele ukungcwatshwa. uJehova usithembisile ulathi kuze kuyephela umhlaba. Kumele sikufunde ukuthi umhlabeleli wakhala enkosini, wakwazi ukuthi yinkosi engathethelela imelaphe imkhuphe lathi kunkambo esidlula kuyo singaba ngezibi siyaphuma ngokukholwa kuNkulunkulu ngoba ithemba likuye. Siyabonga mfundisi, loba kungagula njani asimethembeni indaba elethwayo. Ungengeza mntana. Okunye kusivezela ukuthi ukuhamba loNkulunkulu kakusenzi singahlupheki. Ngenxa yokuthi impi le ayikhethi. Sonke uyakholwa kawukholwa, ezilonguzelo ngowesifazane inhlupho kasoke zisiceze. Osokuqakathekile ukuthi nxa sezisiqondile sibalekela kubani. Umhlabeleli anisakhumbula ukuthi uyahlabela uyakhuleka. Ukhuleka kuNkulunkulu ngoba ekwazi ukuthi lanxa kungabe kungehlula mina kodwa ukhona olamandla engimthembileyo. Siphila khathesi noze ebantwini vele abathi nxa ukhonza umelanga unjani uhlupheke. Kunjalo yini? Hayi, sinanzelela ukuthi lapha sihle sivezele ukuthi ukuhlupheka yingxenye yempilo. Lanxa sihlupheka sinjalo, kasimeni sihlabela ingoma zeNkosi. Angithi bele. Mhlawumbe ngibancedise lami ngithi hayi nxa elengqondo enjalo kasizakali. Ngoba ukuba ngamaKristu sikuthatha kuJesu Kristu. Nguye othi kuMateyu 6 verse 33 emhlabeni lizakuhlupheka. Kasangathi nxa lilandela mina lizakuthokoza lihlabelele. Uthi lizakuhlupheka lilandele mina kodwa mani nisibindi. Ngoba mina Jesu wakhona ngawunqoba lani liyakuwunqoba umhlaba. Uyazi indaba oyilethayo isisakhona phana esiphambanweni. Nxa sikhangela uJesu esesiphambanweni ngendlela athwala nzima ngayo wahlupheka uJesu uzathi yena libona kusenzakala kanje kwesimanzi pho kwesomileyo. Ngicabanga ubani? Ngicabanga wona lowo ukuthi uJesu wahlupheka usinceda njani nxa sesingena ekuhluphekeni, ekusweleni kumbe ekuhlukunyezweni sithi persecution. Usinceda njani ukuthi sime isibindi? Anti uthina ngiyindlela leqiniso. Nxa enguyindlela, indlela enguye uJesu wabuya wangena ekuhluphekeni. So sihamba ngendlela engena ekuhluphekeni kodwa inqobayo ngoba laye wanqoba. So kusinceda ngokuthi ithemba lethu liyabambeka ngoba esimlandelayo udlule kukho. Wanqoba. Mina ngiyangizibuza abantu bamadlozi ukuthi kathi uhlupho lwabo lunga. Ngoba umuntu lo othi ugcina omunye kwabehlula ukuphila. Kodwa sesithi ugcina abantu abasempilweni yena esengcwabeni. UJesu esikhuluma ngaye wangena engcwabeni waphuma kuMateyu lapha 20 verse 8 amandla wonke anikwe kimi waphila. So sikhonza uNkulunkulu ophila wadlula kukho, silethemba ukuthi lathi sakunqoba kwenye ilanga. Yes, kusincedisa futhi angithi uJesu angakunqobela usulenkambo la. Nxa usuphambili laphana usuhlangana lobunzima, ingqondo iyabuyela emuva ithi ukuthi kathi laphana ngadlula njani. Uchaphile ulwandle olubomvu. Nxa usufika kumara yempilo uyananzela ukuthi a lanxa amanzi le baba impilo ibaba, kodwa izolo ngichaphe lapho okungachaphe khona kungela bridge, ngoba lowo engimethembayo engiphakamisile wangichaphisa. So kuyasinika ithemba khona khona, kubese kusinika ingoma yokuhlabelela, ngoba sesinanzelela ukunqoba esikwenza izolo. Yes, angithi phela loba singena nga uJesu wangena kikho wadlula kikho, asimeni isibindi. Kulombuzo ojwayelekileyo nxa singena ezinhluphekweni lapha nozi ukuthi kanti vele yena uJehova unga uNkulunkulu unjani unga. Ake sikhangele u42 ivesi ngu1 usiya ku3. Verse 1. Njengempala inxanela yemifula yamanzi, kunjalo umphefumulo wami uyakunxanela. O Nkulunkulu, umphefumulo wami womela uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo. Ngizahamba nini ngiyohlangana loNkulunkulu? Izinyembezi zami ziyukudla kwami imini lobusuku, lapho abantu besithi kimi ilanga lonke, "Ungaphi uNkulunkulu wakho?" Khangela u69 verse 1 to 3. Mina ngikhangela u63 verse 1. Uthi yena, "Nkulunkulu, wena unguNkulunkulu wami, ngiyakudinga. Umphefumulo wami womela wena, lo mzimba wami uyakomela njengelizwe elomileyo lapho kungela manzi khona." 69. 69 verse 1. Ngisindisa, o Nkulunkulu, ngokuba umsinga wamanzi usugamenxe ngentamo yami. Ngiyagalula enzikini ezitotayo lapho okungekho ndawo yokugxila. Sengifike enzikini, izimpophoma sezingikhulela. Sengidiniwe ngokumemeza ngicela uncedo. Umphimbo wami usuwomile qha, amehlo ami asezefiphele edinga uNkulunkulu wami. Right, ngemakhaya singakhangela lehubo lika-102 verse 1 to 7. Aseyikuyibala la ngoba umcabango sesiwutholile la. Kuyini okubangela ubuhlungu obungaka kumhlabeleli okwenza azakhulume kanje? Kuhamba njani lapha? Zinhlupho bafowethu lapha labalaleli lababukeli. Kwesinye isikhathi ungafika emdulini wokucabanga, umcabango inqunde nje emdulini, imicabango yakho iyabe ingasasebenzi, ucina ukhuluma into ezingayisizo. Umhlabeleli lapha usefike kokucina kokucabanga, kodwa unike laphana isibonelo sendluzela athi impala lwana. Elinye lithi impala. Impala nxa isiphakathi kokuzingelwa, ixotshaniswa, iyabe sibona ukuthi impilo yami kayisekho. Bathi igijima ngesiquku ongaza kusibone, ilande kwazi ukuthi kulamanzi khona, kulesiziba khona. Iyakwazi ukuthi iphepha phakathi kwesiziba, uthi iyagijima kayimi ize iyengena iye enzikini yesiziba, ibe isizicilele kwambana itshiye ikhanda izimele. Iyakwazi ukuthi isilwane kumbe inyamazana edingayo iyakuma laphana ikhangele kuphela, ayisayindawo. So ukuthi iyabe isicatshile, isivikelekile. La uthi yena, ngiyahlupheka, ngiyazibona ngifelwe, ngigulile, imikhuhlane minengi, kulendlala, kodwa ngizagijima ngisiye enkosini ngoba kungamanzi okuphila awami. Mina nginikwe insilela ukuthi babukela abalaleli asifundenini ukuthi lanxa siphakathi kwenhlupho ezinganani, asibeni yimpala ekwazi ukuthi kuJesu kulokuvikeleka, kulokuthula, kulokuphila kuhle. Loba engakhanya ngani kakho, asibalekeni siyakhona. Noze akubale lapha u-102 uvesi ngo-6 lo-7. Kulomnye umcabango engifuna ukuthi siphume lawo laphana. Usulethile la, uyaletha inyamazana ezitshiyeneyo, izinyoni futhi. Khangela u-6 lo-7, sikhomente lapha. Verse 6. Sengifana lesikhova senkangala, njengesikhova semanxiweni, ngilala ngikhangele. Senginjengenyoni ehlezi yodwa ephahleni. Right, inyoni nxa izihleli yodwa ephahleni. Le ndaba yenkangala lapha, sitholani ngenkangala nxa umuntu esekhuluma ngenkangala? Ungakhangela inkangala, kuyindawo engatholakala amanzi, akulazihlahla, mhlawumbe sithi kulitshebetshebe, ilanga liyatshisa. Lanxa ukutshisa ilanga, akula lapho ongathi kulomthunzi engizacatshisa khona ikhanda. Akula kudla futhi ongakuthola enkangala. Now abesekusebenzisa umfanekiso nalawo esitsho umumo esabe sesiphakathi kwawo, ukuthi uyabe usuphakathi kohlupho lwana, ukuthi uyazama kulowo, athi hayi, angeke ngakusiza, uye kulowo, ukuthi ugcineni ugcine sekhangela phezulu, akwazi ukuthi emaceleni angisatholi sizo la. Usizo selungavela njani? Selungavela phezulu kuphela, ngoba enanzele uzatsho ukuthi lufana lokoma, uwomele uNkulunkulu, ngoba ekwazi ukuthi uNkulunkulu enjani, nguye kuphela ongamsiza. Right, kulezigaba lapho esake sifike empilweni zethu kukhanya ngani inkangala, angithi phela? Yes, and nxa usenkangala lo Jehova uyabe umbona ekhatshana, uzubuza ukuthi where is God, ungaphi umlimi? Kuyakufika esigabeni ezinjani? Ziyafika. Mina ngithe ngiyibala ngacabanga uJohn esePatmos wayesenkangala. Right, yeah, inkangala le. Kodwa-ke wasinika isifundo sokuthi ekhona phana wayidinga inkosi, wabhala usambulo. Kwakumele amadoda ahlabelela nxa esenkangala eBhabhiloni, ngoba umlimi usebenza lo muntu lapha khona nxa emkholo. So empilweni siyafika enkangala yokuthi umntwana uyafeyila esikolo, abone siyinkangala ukuthi angisahambi labanye bami, mina sengibuyele emuva. Umama uyafela emncane, abe ngumfelokazi, yimpilo engajayelekanga naleyana. Umuntu ebandleni uyakhubeka, awe, athi angisabuyeli ukukhonza, sesenkangala, sengiyisona ukudlula abanye. UJesu thena hayi, njengendluzela, gijima ubuyele kuye, uzabuya kuvuse njalo. Futhi omunye umpikitsho oconjwa la, kukhanya ngani uNkulunkulu ukhatshana, kunjalo. Ungakhangela uJobe, angithi nxa iqalisa ithi akula muntu wayelunge njengoJobe, kodwa wathi esesenkangala uNkulunkulu wathula kwaze kuyafika kubo chapter 38, sokusekucineni ngale, ethule ethe zwi uNkulunkulu. Engani. Yeah, engani kakho. Yeyi, akuyihlanganisele lokhu u-10 12 lapha, uPsalms 10 verse 12. Verse 12. Ifithizela indaba leyo yokuthi angani ukhatshana. Vuka Jehova, phakamisa isandla sakho, o Nkulunkulu, ungakhohlwa abazihluphekelayo. U-22 1. 22. Verse 1. Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, kungani usungidelile na? Kungani ukhatshana kangaka kokungisindisa, khatshana kangaka kwamazwi okububula kwami? Ungakhangela u-27 verse 9, uthi yena, ungangifihleli ubuso bakho, ungayixotshi inceku yakho ngokuthukuthela. Wena obulusizo lwami, ungangixotshi, ungangitshiyi, Nkulunkulu wokukhululwa kwami. Ngumpikitsha lo noze ngifuna siqale kwela ukuthi ngeke kufike yini izikhathi lapho uNkulunkulu ekhanye ekhatshana, kumbe engekho, kumbe ezithulele? Kuyenzakala? Ye, kuyenzakala ukuthi uNkulunkulu athule, kungayisikho ukuthi kakho. Yikho lapha enesithi lakwenza ngathula. Kutsho ukuthi kuyavuma khona lokho ukuthi uNkulunkulu athule, kodwa ekhona ekhangele. Nginanzelela ukuthi namhlanje sikhangela kusifundo sanamhlanje, lanxa kunjalo uNkulunkulu ekhanya ngathi uthule, sithola umhlabeleli yena engathulanga. Isikhuthazo balaleli lababukeli ukuthi kulezinye izikhathi ozwa sengathi uNkulunkulu uthule, ungathuli njengomhlabeleli. Ungathula, ngithi loba ekhanya ngani njani bakithi. Iyayithanda le ingwenye yawo. Ngiyayithanda le. Anti sinanzele lapho ukuthi anti sifunda ngokukhuleka, sithola ukukhuleka kuSamu. Ngezinye indlela uthi yena, lanxa ungaze uthule, mina ngizakhuleka. Uyakufana lokuthi ujayele ukuthi umngani wakhe lo bayakhulumisana, kodwa all of a sudden umngani usethule. Uthi yena, ngasoze ngithule, ngizahlabelela, ngizakhuleka ngakuwe, uze unjani, uze ungizwe, kumbe uze wenze olunye ulutho. Mfundisi, nxa sokunjalo, yona le ndaba elethwa ngwenye, kuyini okukusizayo kumbe kuzakunceda ukuthi wale wobambelele, ukholo lwakho luqine khonapho nxa ususizwa ukuthi uNkulunkulu ukhathi, kumbe ufelwe, kumbe umsebenzi uphelile, uthi akula response? Ongakwenza wale ubambelele kuyini okwanceda uJobe bala bebambelele ehlaselwe, bachithe kukho konke? Ngiqale ngilethe umcijo athi ungifikele ukuthi nxa ubala u-22 labana. Verse 1 ngamazwi akhulunywa nguJesu esiphambanweni. Kunjalo. Wathi, "Nkulunkulu wami, ungishiyelani na?" Ngase ngisithi mina, nxa uJesu enguye umntakaNkulunkulu, wakhuluma esegqoke ukuba ngumuntu, kuyavuma ukuthi ngikwazi ukuthi ngingumuntu, ngizakhuluma, kodwa uJesu wabambele waze wanqoba. So kunginika ulwazi ukuthi nxa uJesu wakhuluma kodwa wasithwala isiphambano waze wayavuka engcwabeni, lathi singesabi. Ungaze usufikelwa yikuba ngumuntu usubuthakathaka, buyela ukuthi kanje uNkulunkulu kazange athi uyangitshiya, uthembisile. Kunginika isiqiniseko sokuthi kasoze angitshiye. Ngingehluleka ngikhulume, ngehluleka ukwenza, kodwa ngingabambelela, ekugcineni ngizanqoba ngoba uJesu wanqoba. Omunye olobayo uthi kubuza umbuzo uthi, kanti uNkulunkulu wayengaphi uJesu esisiphambanweni? Abe sesithi wayekhona lapho. Khonapho. Lapho uJesu ayenjani? Ayekhona. Ayikhona, kasitshiyi, usithembisile. Sihlobo esithandekayo, kakusetshenzwe ukholo lwethu izikhathi zonke, sale sibambelele. Indaba le iyamangalisa. Izikhathi eziningi thina sikujayela ukuthi nxa ngingakufakela imeseji, ngibone ukuthi uyibalile yablue-ticka, ngiyalwa. Lapha sithola isifundo esimangalisayo kumaHubo ukuthi lanxa kunjalo simthola thathe leli thuba ukuthi udinga uNkulunkulu ngezikhathi ezinjalo, abesezinanzelela laye. Angazi ukuthi ngesiNdebele singakufaka njani ukuzihlolisisa njengabantu lapho umlimi ethule. Kwezinye izikhathi ukuthula kwethu singathi uthule, kanti thina yithi esisukileyo sakhatshana laye. Sesisizwa ngani unjani uthule. So singafunda ukuthi ngezikhathi ezinjalo kasizehliseni siye kuNkulunkulu, hatshi lokhu esikujayele ukuthi siyabe sesila ukuthi ngufakela amameseji awuphenduli. Kuba njalo umntalo khona vele ukuthula kwaNkulunkulu akutsho ukuthi kakhuluni. Phela ukuthula, i-silence, it's a mode of communication. Uyakucommunicate khona kusasetshenzwa, njengoba kwathinta umdala lapha ukuthi kuJobe khonapha wayengathulanga umdala, wayebukele besenza abakwenzayo, wathi esengenela wabuya le-solution. Izethembiso zakhe ziyake zehluleke yini? Ake nisikhangele uPsalms ngu-77, uPsalms ngu-77, sikhangele lapha okwenzakalayo. Khangela u-1 to 6. Ngakhala kuNkulunkulu ngicela uncedo, ngakhala kuNkulunkulu ukuthi angizwe. Ngathi ngikhathazekile ngamdinga uJehova. Ebusuku ngazelula izandla azezadinwa, lomphefumulo wami wala ukududuzeka. Ngakukhumbula, O Nkulunkulu, ngabubula, ngacabanga umoya wami wancipha, wala ukuthi amehlo ami avaleke. Ngangikhathazekile ngisehluleka ukukhuluma. Ngakhumbula ngezinsuku ezedlulayo, izinsuku zakudala. Ngakhumbula izingoma zami ebusuku, inhliziyo yami yacabanga lomoya wami wadinga. Nkambo bani elomhlabeleli la nxa eloba la? Nkambo bani angena kiyo? Kuyini okwenzakalayo? Ngesilungu bathi uku-meditation. Uyacabanga ngoThixo wakhe amenzele khona izolo, lapha adlule khona ebunzimeni, uThixo embambile ngesandla sakhe esilamanxeba kodwa emsilisa, abe sesitsho lapho ukuthi ngazibona ngikhala, ngaze ngacabanga le ngoma engangizihlabelela. Anti uyabona ukuthi sikhuluma ngokuthi singahlabela njani ingoma, uyatsho ukuthi yena wayehlabela izolo. So inkambo yamaKrestu, nxa sokunzima, cabanga lapho okwakhuleka khona, lapho okwahlabelela khona, lapho okwabala khona iBhayibhili, kuyakunika amandla ukuthi qhubeka, ngoba owakwenza izolo, uNkulunkulu wayizolo lowanamhla lowakusasa uyafanana. So usiletha ekucabangeni esike sakwenza izolo, kusavuma uthi uThixo ukhona, singakuletha emcabangweni uzavela velele khona. Ukungabi kwakhe khona yithi esesikhatshana ngemicabango yethu, yena ukhona ngesikhathi sokuNkulunkulu kithi. Angithi vele, yebo ngwe. Yebo. Khona. Singananzelela lapha engikuthandayo ukuthi lanxa ebona sengani uNkulunkulu mhlawumbe kenzi lutho, akufike emcabangeni wakhe ukuthi uNkulunkulu useyehlulekile, mana nhle ngikhohlwe ngaye. Yikho simthola elokhu enjani ekhuleka ekhala, ukhala ekhangele ngakuNkulunkulu. Yikho okuqakathekileyo kithi abalaleli ukuthi lanxa singaze sikhale, kasikhaleni sikhangele kuNkulunkulu, ngoba usizo vele kalusoze luvele kwenye indawo, luza kuvela kuNkulunkulu. Uyathinta lapho umhlabeleli, ungakhangela amavesi u-2, 3 lo 4. Lapha ukhuluma ekhala etsho uzathi yena kufuwe lapha lobuthongo akasabutholi. Yakufika ezigabeni izihlobo zami ukuthi ehambeni lwethu lolo buphela ubuthongo sibili. Udle kuhle sibili, wenze konke kuhle, kodwa bungehli ubuthongo, angithi be yes. Uzwa ngani uNkulunkulu ukhatshana, umdinga ubudinge lobuso bakhe bungekho, ukhale kuye. Umfanekiso esiwulethelwa lapha umhlabeleli uthi kodwa uNkulunkulu uyangenela loba kunjalo. Asikhangele uvesi ngo-19 ka-77 khona phana. Verse 19. Indlela yakho yadabula olwandle, umkhondo wakho phakathi kwamanzi, kodwa izinyathelo zakho zazingabonakali. Yeah, verse 20. Wabahola abantu bakho njengomhlambi wezimvu ngesandla sikaMose lo-Aroni. Right, sike sibuyele kuleyana ndaba kwayithinta udlula mfundisi, indaba yokukhangela muva ukuthi umlimi ukwasithungamela, angithi phela ya kulezinye izikhathi lapho kwabona isandla sakhe wakuchaphisa ulwandle olubomvu, angithi phela uNkulunkulu uthi susiyafika eMara uthole vele sukhohlwa ukuthi umlimi shuwa nxa wavula ulwandle ngachapha amanzi ngehluleka ukwenza anambitheke nje amanzi kuphela. Hayi-ke. So nxa singena enkambeni lezi kusisiza njani ukukhumbula akasenzela khona izolo okungwethu? Kuyasisiza, sike sakuthinta mbijana ukuthi kwenza sinanzelele ukuthi uNkulunkulu wethembekile. UNkulunkulu njalo uyenelisa, uNkulunkulu uyasiza, uNkulunkulu uyaphendula lanxa kwesinye isikhathi kube ngani uyaphuza ukuthi aphendule, kodwa nxa esukuma esenza olunye ulutho, kuyivesi esikusayibala lapha athi uNkulunkulu usukuma, angasukuma kuyenzakala izinto. Ngoba nxa eke wangisilisa izolo, nxa sengihlangana lohlupho ngiyamtshela uSathane ukuthi a lo phela engihamba laye izolo kwehlule. Kufana lo mntwana ehamba loyise, akula uzithi ubaba wami uyamchaya ubaba wakho engakaze babone besile, ngoba yikukholwa alakho kuyise. So lathi ukukholwa kwethu kakukhule kuNkulunkulu, ukuthi lanxa uSathane angaletha iziphepho simtshele ukuthi a phela vele ubaba uyakwehlula. Right, yazi ulethe enye idimension lapha, elder, indaba yokuthi sibe mazi uNkulunkulu, simethembe, nguye otshayelayo ulokhu ephethe intambo. Anti kunjalo mfundisi? Njalo sibili. Yes, ngoba ezikhathini eziningi ungabona vele sesikhala kuyabe sokusifikele, uyabe usukwazi ukuthi hhayi songani lo engikhonza kwehlulwe vele, yikho kusenza sikhale. So kungasinceda njani ukholo vele ukuthi lukhule simethembe? Kuyini esingakwenza? Singafunda luphi ugwalo olusincedisayo ukuthi simethe simazi ngcono uJehova ukuthi he is able? Ngisukele khona phade sitsho khona ubaba uNgwenya ukuthi lanxa umhlabeleli wayele usuku thile engalali, kodwa ukucabanga ngalokhu umlimi amenzela khona emuva kwamnika amandla athile ukuthi umlimi lona katshintshanga, ngoba otshintshayo yimi la. Indaba yokukholwa, babukela balaleli, yiyo esinika amandla ukuthi simethembe uThixo. Yikho uJesu esithena kuHebrews, ngaphandle kokukholwa angeke simthokozise, ngoba uNkulunkulu simbona simazi ngokukholwa lokhu akukhulumileyo. Ngike ndinike nje umfanekiso. Umfana omunye kuthiwa ibhasi yayisidladladlela ingane izabhewuka. Bafice vele uzilalele sibili, ubhizi uyazibalela, ngabe nganamhlanje bayezibalela ifoni yakhe lokhu ebhizi. So khathi abantu bonke sebesukumile bangumkhosi, wena wapho ngokuthula wathi a lihlutshwa kuyini? Otshayelayo ngubaba, ngiyakwazi kangeke ambulale, siyakuyafika lapho esiyakhona. Umuntu oloyise onguNkulunkulu omkholwayo kaphumi ekukhonzeni lanxa egule, lanxa egulelwe, lanxa kule COVID uyahlala echechi, lanxa imali ingasathengi kayekeli ukukhonza, ngoba uyakwazi ukuthi owadala imali uzangigcina. Hey madoda, so asimazini isihlobo ezithandekayo. I recommend this book, asameni sebala ilizwi lenkosi, sizaba mazi ngcono. Inkambo yabasendulo, abadala bethu bendulo banqoba, babe ngabantu njengathi, banqoba, kuzasisiza ukuthi simazi ngcono. Nozi, ake sikhangele lapha, funa abangcwele balingwe. Ihubo lika-37, ivesi ngu-1 ubalelo 8. Verse 1. Ungazikhathazi ngabantu ababi loba uhawukele labo abenza okungalunganga. Verse 8. Xwayana lokuzonda njalo ufulathele intukuthelo. Ungakhathazeki. Kukhokhelelani? Kukhokhelela ebubini kuphela. Khangela u-94 verse 3 to 7. Ngizakhangela u-49 verse 5 to 7 laphana. Ngizakwesabani ezikhathini ezimbi lapho ububi babangizingelayo bungihanqa? Abantu abathemba inotho yabo bezincoma ngobunengi benotho yabo na? Impela umuntu angeke azihlenge, angeke amnike uNkulunkulu inhlawulo yokuphila kwakhe. 94 verse 3 to 7. Yes. Koze kube nini ababi, O Jehova? Koze kube nini ababi beklamasa na? Bathulula amazwi okukloloda, zonke izigangi zifulathelene, zifuthelene ngokuzikhukhumeza. Ziyabanyathezela abantu bakho, O Jehova. Zicindezela ilifa lakho, zibulala umfelokazi kanye lowezizweni, zibulala intandane. Zithi uJehova kaboni, uNkulunkulu kaJakhobe kananzi. Hey madoda. Uvesi ngu-3 ka-chapter 125 uthi ngoba ukubusa kwababa kakuyikuba khona elizweni elinikwe abalungileyo. Funa abalungileyo belulele izandla zabo zokubi. Zihlobo ezithandekayo, kula mavesi esesiwabalileyo, kuyini okwenzakalayo kumhlabeleli la? Singakuqathanisa njani? Kuyenzakala yini kithi? Ababi bayaphuma, kuyini okwenzakalayo kithi? Singa-identifya yini ngalokho okwenzakalayo kula mavesi? Sitholani? Umlobi lapha uthe khangele emaceleni ubona ababi bephumelela. Ubabona bephumelela, bengaphumeleli kuphela kodwa bemkhangelela phansi lo Nkulunkulu wakhe. Ngwenya, khoma uqhubeka. Kuyenzakala yini kusizukulwane sakhathesi? Ababi baphumelela. Kuyenzakala mfowethu, ngoba ungakhangela wena olakho usukhangela lomunye ongamazi uNkulunkulu, omunye evelele lokusebenza engasebenzi umsebenzi ongaba njengowakho, uyazibona usiba mncane nxa uNkulunkulu ungazange umnanzelele kuhle. Bayanqoba, baphumula. Abanye badle baze batshumayele levangeli lokuthi a-a ungabona ukhonza ungaphumeleli kawukhonzi kahle. Alright. Akutshoyo kuyenzakala emhlabeni esikuwo, kulabantu abasebenzisa izinto zabo avuke selenkomo eziningi. Siyabazi abanye, sababona nxa esifa lazo ziyaphunga kuphela. Hey madoda. Yibo esibahawukelayo khona la. Yikho umlobi akutshoyo ukuthi ngathi ngikhangela futhi ukuthi kulabantu abavuka sebenothile, Hey, madoda. omunye into ziyahamba afunde kahlupheki, umendo kuright, asekhangela abantu sezibona ngani yena umlimi wakade kade indaba engambusisi. Hey madoda. Kodwa-ke umlobi lapho uthi hayi mane enkosini, ngoba lokhu umuntu akwenzayo ekucineni kuzaphetha ngani ngaphandle kokuthi uNkulunkulu aziveze ukuthi ungubani. So indaba ngeyokuthi balalela babukeli, singakholisi ukuthola izinto zingalasibuso sikaNkulunkulu, ngoba umlobi usicine sitshengisa ukuthi kakuphumeleli, kuyaphela kutshabalala endleleni. Hey madoda. Nozi. Kuyini okwenzakalayo kini bantu abatsha lapha? Libonani? Baphumelela yini aba banjani? Mina nginanzelela ukuthi lapha indaba ayilethayo yindaba engenza ukuthi abanye batshelele, ngoba uzathi ukhangele ubone ngathi izinto hey ziyahamba ngale, kwangathi ungani ungaze uyeqele khona, kodwa sithola ukuthi siyafunda ukuthi hhayi singakugwabikeli khonaphana, singakuhawukeli. Sungafisa la ukuthi lami kungihambele kalula nje, wena uyakuhamba the hard way, ngendlela enzima sibili. Uyazi ngikhumbula ngikhuluma labanye abafana even sisafunda Ngwenya, wawuthola ukuthi ongabafana okwakubhema imbanje, so ukuthole kubulala imitsi, utshaya imitsi kuzibhemile imbanje kunjani, wena ubalile iBhayibhili zingaboni lutho. So kwesinye isikhathi kuba lezilingo ezinjani, ufuna sisukele kumalevu zona lana. Omunye watsho abantu abatsha bethi laba amantombazana angezwayo egangile, uthole yikwathola umendo sibili, angithi be uthole wena uqotho akula lutho olunjani oluhamba. So izinto ezinjani yiwo ama-challenges esihlangana lawo. Asiqathanise lehubo, ngiyakwazi indaba le ihambelana lehubo lika-Asafu le u-73, angithi phela nxa sikhomenta singakhomenta siqathanisa lalokho akukhulumayo, ikakhulu ku-73. Khangela uvesi ngu-4. Ukhona Verse lapho? 4. Yes. Kabalazo izinhlungu, imizimba yabo iphilile iqinile. Right, 5 6 ukhona lapha. Kabalayo imithwalo enzima ejwayelekileyo ebantwini, kabahlukuluzwa loba yini njengabanye abantu. Ukhuluma ngababi la, kuthiwa kabaguli, imizimba yabo iqinile, kabasweli, inzalo balayo, izifuyo zabo ziyengezwa. Vele nxa iqalisa ukuthi indaba esiyijwayeleyo lathi babukeli labalaleli ekuPsalm 73 esithi mina ngiphose ngenze njani bakithi, ngatshelela uma kade ngikhangela ababi. Singaqinisa sinonise lapha kuyini okwenzakalayo, especially amavesi zona la aku-73? Engikuthandayo ukuthi akapheleli khona laphayana, alobu uphelela khona phana bese silohlupho. Kodwa uthi ngathi sengibabonile, uthi unyawo lwami lapho salwatshela ngendlela, uthi ngaphosa ngawe ekukholweni kwaze kwathi ngaze ngaya ethempelini, ngabona isiphetho sabo. Right, wasenanzela ukuthi hayibo, bangabe bephumelela okwalapha emhlabeni, baphumelela. Yikho sithi olobayo futhi uthi asifuneni inotho yethu ezulwini lapho kungelanondo khona enjani engayidla. Uthi ngasenanzela ukuthi a-a, bona okwabo bagcina beyinjani, beyikudla komlilo, ngoba ekugcineni ukwahlulela kuyeza. Esekhangele ngale kokwahlulelwa, nenza ukuthi hayibo, ekwahluleleleni akuyi ngokuthi ucebe okungakanani, kodwa kuya ngokuthi uthembeke kangakanani kuNkulunkulu. Waseneza ukuthi ukungathembeki kwabo kwenza balahlekele ngokuqakathekileyo ukudlula inotho, okungumbuso kaNkulunkulu. Madoda. Maybe ukungezelela khonapho, nginanzelela ukuthi isiphetho ungabasazi kawethuki. Kumbe kungabe kulibhora sokuliphinde okwesibili ukulibukela, abanye sebengahlala bangahlaliseki, kodwa wena uyabe uhlalisekile ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi kuphela njani laphana. So lathi balaleli lababukeli, isiphetho sendaba yokuthi uNkulunkulu konke uzakufaka ekwahluleleni. So kakungasikhathazi, kakusinike isibindi ukuthi ngesikhathi esifaneleyo uNkulunkulu uzakwahlulela. Uzakwahlulela, angithi phela akucini khonapha. Ungakakhomenti umfundisi Dube, ngicela into zasibalela uvesi 20 lo 27, ubusuletha i-comment yakho ku-23, ku-73 khona. Verse 20. Njengephupho nxa umuntu ephaphama, kuzakuba njalo lapho usuvuka, o Jehova, uzabeyisa njengemifanekiso yengqondo kuphela. 27. Labo abakhatshana lawe bazabhubha, uyababhidliza bonke abangathembekalanga kuwe. Right, qhubeka mfundisi wami. Lapha uletha ukhuluma ngababi, isiphetho sabo ukuthi kuphethwa sokunjani. Ngumuntu ophakathi kokuhlukuluzeka, ophakathi kwenswelo umhlabeleli lapha. Awuthi yena ngithe ngilokhu ngihlezi kumumo enguwo, ngase ngikhangela umakhelwane ngale, ngafica ukuthi into zihamba kuhle, abantwana bayazifundela, bembathile, kulokudla, abacubile, akulanto ebahluphayo. Kodwa uthi ngemva kokucabanga isikhathi seside, ngase ngisiya ethempelini kusanctuary. Kathi kulani kusanctuary? Kulenkonzo kaThixo. Kulani? Kulengqubo yempilo yomhlaba kusukela udatshulwa kusiye ekucineni. Wasefica ukuthi hayi, into abalazo lezi, lenotho yabo, lentokozo yabo leyi ngeyesikhatshana, ngoba nxa esesiza uJesu kulokwahlulelwa, kulomthethwandaba. Wafica ukuthi wathi engena watshayisana lelathi lomhlatshelo besitsha. Bona bazabe imihlatshelo yemisebenzi yabo, yena umhlatshelo wakhe nguJesu ozayenza sindiso ekhaya ezulwini. So kumele sibekwazi ukuthi ungazibona umuntu ephila ngemithi echela kungani kuyaphumelela, hayi, uzaba ngumhlatshelo ekucineni, ngoba uThixo uthe kakulunganga ukuphila ngezinto zomhlaba. Balaleli babukeli, kasibuyeneni kuJesu, siphile ngaye, abe nguye osibusisayo, ngoba le Bhayibhili liyatsho ukuthi inotho ungayifuni ngendlela ezingayisizo, ngoba ekucineni iyakubulalisa wena. Kodwa inotho kayibuye ngoNkulunkulu ebusisile, iba yisibusiso kuwe lokubusiswa futhi imisebenzi kalulimi usiya phambili ngayo. Hey, uyibeka kuhle mfundisi. Kuningi esingena kikho, ngabantu abatsha, ngamanina, ngabadala, uyazi kuningi esingena kikho nama-challenges esingena kiyo. Kodwa namhlanje esikukhunjuzwayo ukuthi hayi, singethuki, ovikela uIsrayeli kalali njalo kawozeli, angangani kwekuthuli, kodwa is still in control. Umcabango lo wokwazi ukuthi uJehova nguye ophethe intambo. Angithi vele loba singena nga usuyithintile indaba kaJahana lwana owayekholisa ekwazi ukuthi hayi ubaba nguyodrayiva, kusisiza ngani? Uyazi Ngwenya, lapho nxa singena lapha kuzinhlupho, iqiniso sibili kuyakhohlakala ukuthi i-great controversy vele kuhamba, angithi vele. So now ukuba lokholo kuJehova nxa silingwa singena ezinhluphekweni kusisiza ngani ukuthi sikholwe kuJehova, ikakhulu nxa singena ezinhluphekweni? Singakafiki ezinhluphekweni, omunye umngane wami uthi ekhuluma othengisayo uthi nxa esifika laphana engakafaki itafula lakhe uyathola abanye bechela besenzeni, kuthi lanxa sokuthengisa lapho ubona ilayini inde ngale, kuyathengwa, okuthi ekugcineni uyabe usulingekile ukuthi la uphosa uthi njengoba unozethi ukuthi ngiphosa ngithi ngcono ngiphume kulesi sitimela ngeqele ngale. A-a, kukanti okuqakathekileyo isiphetho, right? Nxa sizangena phakathi kwezinhlupho la, nxa sizadlula ekuhluphekeni, osokuqakathekile ukuthi thina sibe lempande kuJehova. Asigxileni kuJehova. Uthi lizakulazi iqiniso, leqiniso lizakulikhulula. Okwenza ikukholwa kwethu kuntengantenge ukuthi uNkulunkulu sisamsilela, kasikabi lenkambo yakhe. Omunye wathi ekhuleka wathi ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu andise izinhlupho zami kwenza ukuthi ngingaphumi kuye, ngoba nxa sengikhangele emuva ngizabona okuningi angenzele khona kulokulutshwana okunzima engihlangana lakho. So asigxilenini kuJehova. Angithi phela loba sokunzima sokungani ukholo lwethu luvivinywa laphana mfundisi, izinhlupho asibambeleleni sibe mazi, sitsho ngempela ukuthi siyamazi umhlengi wethu. Yebo mfundi. Kulamavesi laphana anikwe ngolobe isifundo, kumahubo ngu-36 verse 5 siya ku-10, amahubo ngu-89 verse 2 kusiya ku-8. Uthi yena lanxa lapha umhlabeleli wayengalaqiniso lekusasa yakhe, kodwa-ke yena wabakwazi ukuthi uNkulunkulu ulothando olungapheliyo. UThixo uthembekile kangaka, kazaka aphosise ukungagcwalisi izithembiso zakhe. Ngokunjalo-ke lathi kasibeni lesibonelo leso sokwazi ukuthi nxa sokunzima ungakhangeli umakhelwane, ungakhangeli abaphansi, khangela phezulu, ngoba phezulu kulamandla. Vele umuntu okhangele phansi kalamandla angathola, kodwa ungakhangela phezulu ulokudonsa usuke lapho khona. Nxa ukhangele phansi uyabe ulokutshoniswa phansi kulokhu okhala ngakho. So kumele siphakamise amehlo ethu abheke kuThixo, ngoba nguye obusa zonke izinto lomhlaba wonke jikelele. Umhlaba ukuthi ngaphakamisa amehlo ami ngakhangela phezulu ngathola ukuthi ekugcineni siza kunikwa usindiso ngokubekezela nokubambelela kuThixo. Iyahlabeleka yini siyabuka ingoma? Iyahlabeleka yini ingoma siphetha la nxa kunje omakhelwane bephumelela bengakhonzi? Angithi vele iyahlabeleka yini ingoma? Ngifelwe, iyahlabeleka. Umsebenzi uphelile, elizweni kuyinkangala, iyahlabeleka yini? Yiwumbuzo esifuna ukuwuphendula elizweni lokuthunjwa. Mina ngithi iyahlabeleka. Siyayihlabela phela, ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. So nxa uhlabelela umphefumulo uyaphakanyiswa usiya kuThixo. Lo Jesu laye esiyathola isiphambano kuthiwa bahlabelela. Ukuhlabelela kuyisikhali sakwa-Israyeli. Bantwana benkosi abakhonzayo, kasigxileni ezingomeni zikaThixo, ziyanqunda ububi, ziyaphakamisa ukukholwa lesiKristu. Nozi, siyabonga mfundisi. Sinanzelela ukuthi silonke sigqugquzela sifithizela ukuthi hayi kuyahlabelela kuphela, kumele sikhangele kuJesu, singakhangeli ezinhluphekweni zethu. Kasikhangeleni umpikitsho omkhulu, isiphetho sendaba, lokuthi izinto zimi njani, kuzahlabeleka. Kodwa singakhangela izinhlupho akuzukuhlabeleka. Yes, okungweni. Obhalayo lapha uthi ukukholwa kuyakhula aluba sihlangana kumbe aluba sivivinywa, aluba sifikelwa yikuthandabuza, aluba sifikelwa yikuzanyazanyiswa inxa zonke. Uthi ukukholwa kuyakhula. Bese sithi-ke inkambo lezi esizithola kulokhu kuvivinywa yizo ezinika isisindo salokho okuzaphuma ekugcineni. Igolide lingena emlilweni. Umlilo ungakhanya ubuhlungu kilo, kodwa ngase lihlambulukile ngalo, ivalue yalo iphakeme okumangalisayo. Bese sithi-ke lapho u-Ellen White-ke, nxa singene kuvivinyweni, asiyihlabeleni, iyahlabeleka ingoba, ngoba oDanyeli labafowabo bangene kuvivinyweni, oShadrach, oMeshach, Abednego bephosela esithandweni somlilo, iyahlabeleka ngoba kuyanqobeka. UJesu laye wangena kiyo wanqoba, so lathi kuyanqobeka, iyahlabeleka. Siyabonga, iyahlabeleka. Asibaleni uTestimonies for the Church, volume 5, page 57, 578 siya ku-579. Uyatsho ukubana loba ubuso bukaJehova bungani bufihlakela, sibubonisa isikhathi sokuthi sibudinge. Angithi phela nxa ethuli khonaphana, asimdingeni uJehova. Sihlobo ezithandekayo, asambeni siyefakaza. Iyahlabeleka ingoma. Loba kunzima, ufelwe, wena qinisa abantu. Ugula, umzimba lo uphela lawo usibangwa izibi, njengoba sike satsho, iyahlabeleka ingoma. Asikhombene abantu kuJesu owafayo wavuka, sibatshele ukuthi hhayi, ozayo unjani bakithi? Uyeza, akayikulibala, othembisileyo njalo unjani? Uthembakele. Sihlobo ezithandekayo, kuyavuma ukuthi siyihlabele yona le ingoma elizweni lokuthunjwa. Umlimi lomusa angani angasisiza lapho esihamba khona, sibambelele kuwe. Mfundisi, ungasho amazwi akho okucina, Nozi, obesecina lapho umdala asikhulekele. Ngiyavuma lami, ngithi iyahlabeleka. Silesibonelo uPaulus loSilas, uPaul loSilas besejele, kwasho kunzima laphana ukuthi vele bevukela ukuyagwetshwa ukuthi bayafa. Bayihlabela ingoma, ngengoma kuphela amaketane asuke ezandleni lenyaweni, baphuma. Sizaphuma kulumhlaba wokuthunjwa ngokuhlabela ingoma yakaKristu. Kunjalo. Siyabonga, sinanzelela ukuthi abangani bakaJesu labo bayangena phakathi kwezinto ezinzima. Lanxa kunjalo, singakwenza konke ngoJesu esipha amandla. Singahlabela ngoJesu esipha amandla. Asihlanganeni kuviki ezayo, sisithi thina ngizakuvuka njalo kuleseni yesithupha. Mdala, ungatsho wakho ukucina. Siyabonga, asikunanzeleleni futhi babukeli labalaleli, siphakathi kwempi, kusempini. Asihlabelelenini kunjalo, aluba impi isitshisa isiya phambili, siyakhuleka, siyahlabelela, umlimu uza kusithungamela, umlimu uza kusiphathisa. Asikhothamiseni amakhanda, sikhuleke nini. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga umsa omangalisayo. Sibonga sona lesi sifundo esisinike isiqiniselo sokuthi lanxa singafika ekuvivinyweni kwezimpilo zethu, singafika ebunzimeni bempilo, singalibali ukubana ukhona wena, njalo ingoma iyahlabeleka kungakhathalekile umumo esiphakathi kwawo, ngoba wena ongumthungameli wethu wanqoba. Sisizeke Jehova ekuhambo lona lolu lusasele ungakezi, sime sibambelele ngakuwe, siyihlabele ingoma uze uqhamuke ngamafuzo setha siye ekhaya. Sicela konke ngoJesu oyinkosi. Amen. Amen. Amen.